Matthew sut Kipana Thupha bung 5. Molvuma Jesu thuhil kipatna. Chang 1. Aman mipi chengse chu amun mol chunga akaltouvin, chuin ama atouvin ahile, aseijuite chu ahenga ahung uvin. Chang 2. Chuin ama apaodoh in, amaho chu hiche thu hi ahil pan tan ahi. Nopna tahbeh. Chang 3. Lhagaova vaicha ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile vangam chu amaho a ahi. Chang 4. Alhasete ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile lhep lungmonga um ding ahiuve. Chang 5. Mi lungnengte ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amahon leiset alo dingu ahi. Chang 6. Chonphatna lama gilkel le dangchah ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amaho chu va ding ahiuve. Chang 7. Mi lungsette ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amaho chu kilungset ding ahiuve. Chang 8. Mi lungtheng ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amahon Pathen amu dingu ahi. Chang 9. Mi sucham ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amaho chu Pathen chate kiti ding ahiuve. Chang 10. Chonphat jala bolsetna thoh ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile vangam chu amaho a ahi. Chang 11. Keima jala mihon nahouset uva, nabolset uva, chule nachunguva jouthua thugilou asei tengule anunnom nahiuve. 12. Kipah un, hapan kipah un, ijeh inem itile vana nasan dingu kipaman atame. Ijeh inem itile nangho masanga ana um themgao ho jong chu mihon chutobangma chun abolseuvin ahi. Che le meivah. 13. Nangho leiset che nahiuve. Ahin, che khu tam tahen lang hile ipia ki-elsah ding ham? Chukal le apanna um tapontin, paidoh le mihemte chotpha ding bou ahitai. 14. Nangho vannoi vah nahiuve. Lhangvuma khopi chu akisel theipoi. 15. Min meivah avah in lo akhukhum ngaipoi. Atunna chunga akoijin, chuteng insunga um chengse chu asalvah bouvin ahi. 16. Hiche bang chun navah u chu miho angan kilang hen. Chuteng amahon nachonphatnau chu muthei jintin, chule vana um napau chu avahchoi dingu ahi. Jesun danthu umdol ahilna. 17. Keima danthu le themgao ho thu sumang dinga hungin neingaito hih un. Asumanga hung hilouvin, asubulhit ding joh a hung kahi bouve. 18. Ijeh inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve. Van le lei aman kahse le aboncha abulhin masangsea danthu chu jemsepah pen le ajem halse khatcha jong manglou ding ahi. 19. Hijeh chun koi hijongle hiche thupeh neopen lah a khat susea chule chutobang a bol ding hila chu vangama aneopen a kisei ding ahi. Chule koi hijongle anitna chule chutobanga hila vang chu vangama alenpen a kisei ding ahi. 20. Ijeh inem itile kaseipeh nahiuve. Nangho danthu sun ho le Pharisee ho sanga nachonphatnau achungnun joh loule vangama nalut louhel dingu ahi. Lunghan thudola Jesu thuhil. 21. Tolthat hih un. Koi hijongle tolthat chu thupi tanna a dinga kicha jinga um ding ahi, tia malai mite jah a kisei thu chu naja tauve. 22. Ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi. Koi hijongle asopi lunghanna chu thupi tanna a dinga kicha jinga um ding ahi. Chule koi hijongle asopi jah a panna bei tia chu houvai poloi kikhopna a ding kicha jinga um ding ahi. Chule koi hijongle asopi mingol tia chu damun meidil a dinga kicha jinga um ding ahi. 23. Hiche jeh chun maicham muna thilto ding nachoi a nahung tengle, nasopi nachunga alunghimo nahetdoh a ahile, Nathilto ding chu maicham koma chun dalhan lang chen. 24. Nasopi chutoh gakicham masan, chujouleh hungin, nathilto ding chu toh in. 25. Nahepa chu lampia naum pet in kichampin, achuti loule nahepan thutan vaihom henga letlut in natin, thutan vaihom chun sottol le khutna pedoh in natin, chuteng aman songkula nakhum ding ahi. 26. Tahbeh a kaseipeh nahi, nangman achaina kei paisa keh khat geiya nasahsuh masangsea iti jongle chua kona napotdoh louhel ding ahi. Numei le pasal kijonbol thua Jesu thuhil. 27. Jon thanhoi bol hih un, tia kisei chu nanghon najatauve. Ahivangin keiman nangho kaseipeh nahiuve. Koi hijongle numei jon lunga vea chu amanu chutoh alunga jonga ahitai. 29. Chule namit jet lamin nasuhmo le kaldoh inlang paimangin, ijeh inem itile natahsa pumpi damuna lehlutna aum sangin natibah khat aman nangma dingin aphajoi. 30. Chule nakhut jet lamin nasuhmo le hiche jong chu satlhan lang paimangin, natahsa pumpia damuna nachuh sangin natibah khat aman nang dinga phajo ahi. Kida thudola Jesu thuhil. 31. Chule koi hijongle aji ada le dana lekha pehen kitisa ahi. 32. Ahivangin keiman najah uva kasei ahi. Ajon jeh tailouva thudang jeh a aji da a chun ajinu chu ajonsah ahi. Chule koi hile akidasa numei chu akichenpia jong chu ajonga ahi. Kihahsel thudola Jesu thuhil. 33. Chukit le jouvin kihahsel hih un. Nakihahselna chu Pakai henga molson, tia malai mite jah a kiseisa chu najatauve. 34. Ahivangin keiman najah uva kasei ahi. Imachan kihahsel hih un. Van min panin kihahsel hih un, Pathen touna ahijeh in. 35. Chule lei min panin kihahsel hih un, ijeh inem itile hichu akengto ngapna ahi. Jerusalem min panin kihahsel hih un, ijeh inem itile hichu lengchungnung khopi ahi. 36. Naluchang panin kihahsel hih in, ijeh inem itile nangman nasamjang khat jengcha jong nakansah, navomsah theipon ahi. 37. Ahin nasei chu ahile ahi, ahiloule ahilou hijeng hen. Hicheng kala chu agilouva kona bou ahitai. Kiphulah thudola Jesu thuhil. 38. Mit khela mit, ha khela ha, tia kisei chu najatauve. 39. Ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi. Migilou thuh hih un. Amavang koi hile nangeiphe jet lam benga chu langkhat jong dopeh in. 40. Koi hile heh dinga go a nasangkhol sungnung la dinga go a chu naponlen jong chu pe jengin. 41. Koi hile apoh po dinga nachamlouva bola mar khat napuiya chu mar ni chepin. 42. Nahenga thuma chu pen, nahenga thilpha thuma chu kiheimangsan hih in. Melmate lungset ding. 43. Naheng nakom ngailun lang, chule namelmate hotbol un, tia kisei chu najatauve. 44. Ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi. Namelmateu ngailuvin, chule nabolseteu dingin taopeh un. Chutile bou vana napao chate hithei jun nate. 45. Ijeh inem itile aman migilou le mipha chunga nisa asosah gelin, chule michonpha le michonse chunga go ajuhsah gelin ahi. 46. Ijeh inem itile nanghon nangailuteu jeng chu nangailut uva ahile, ipi kipaman nasan dingu ham? 47. Kaidong hon jong chutima chu abol u hilou ham? Chule nasopiu jeng mai salam naboh uva ahile, midang ipia nakhelnau um am? Chidang namdang ten jong chutia chu abol lou ham? 48. Hijeh chun vana um napao aphat chamkim soh bangin nangho jong chamkim soh un.